Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis Sejarah Adat Luak Nan Tigo, menggali dari kato pusako. Sebelum saya membacakan tulisan saya, terlebih dahulu saya ucapkan kepada sanak, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik kepada sanak dan selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan tulisan saya dengan berkesinambungan. Terima kasih. Didulang sadulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan saya, yaitu Luak Nan Tongah dalam Pemerintahan Adat. Ampek-ampek angkek partamo. Satu, Biaro. Dua, Balai Gurah. Tiga, Lambang. Keempat, Panampang. Ampek-ampek angkatan kadua. Satu, Canduang. Dua, Koto Laweh. Tiga, Kurai. Keempat, Banua Ampu. Ampek-ampek angkek katiga. Satu, Sianok. Dua, Koto Gadang. Tiga, Guguak. Keempat, Tobek Saroyo. Ampek-ampek angkek kaampek. Satu, Sorik. Dua, Sungai Pua. Ketiga, Batogak. Yang keempat, Batu Palano. Ampek-ampek sakali angkek sudah manjadi nama sampai kini. Waris yang tidak boleh lupa. Pangulu di Luak Nan Tongah, Lubuak Agam, Datuak Rajo Api, orang besarnya, berkedudukan di Biaro Balai Gurah. Hari bagonti pokan, pokan bagonti bulan, bulan bagonti tahun, tahun bagonti musim. Dimulai dari 16 orang datuk beserta dengan kaumnya yang merintis Luak Nan Tongah, Manaruko Taratak, satu orang datuak, satu taratak, beserta kaumnya masing-masing. Bekerja merambah semak dan belukar, terus membuka hutan belantara, rimbo rayo, manaruko taratak sawah dan parak, mendirikan dangau tempat tinggal, membangun taratak satu-satu, dari taratak menjadi dusun, dari dusun menjadi koto dan nagari, menegakkan dan menanam datuak satu-satu orang, kemudian menegakkan Datuak Tungku nan tigo sajarangan, sampai menegakkan dan menanam datuak nan ampek jinih dalam orang sekaum sesukunya masing-masing. Kemudian, Luak Nan Tongah selanjutnya. Dibuka rimbo dirambah hutan, ditaruko sawah jo parak, dibuek dangau tempat tinggal, dibuek taratak sarato dusun, dibangun koto jo nagari. Satu, nan saedaran Gunuang Marapi, nan salilik Gunuang Singgalang, nan sabaulik Danau Maninjau. Koto jo nagari diberi banamo. Dua, Lasi Bukik Batabua, Parik Putuih jo Tanjuang Alam, Pasie jo Ampang Gadang, Balingka Koto Pambatan, Kamang Iliah jo Kamang Mudiak, Tilatang jo Parik Rantang, Kapau jo Magek, Salo jo Koto Batu, Sungai Janiah jo Tabek Panjang. Ujuang Guguak jo Padang Taro, Sungai Angek, Sungai Cubadak, Koto Tinggi jo Kubang Pipik, Koto Gadang Pincuran Putiah. Masuak ka Lawang nan Tigo Balai, Matueh Palembayan, Malalak jo Sungai Landie, Maninjau jo Sungai Batang, Sigiran jo Tanjuang Sani, Bayuah jo Koto Kaciak, Koto Gadang, Koto Malintang, Paninjauan jo Batu Kambiang, Lubuak Basuang jo Manggopo, Gaduik jo Pauah Gadih, Koto Rantang Tujuah Lurah, sampai ka Kumpulan jo Bonjol, Tanjuang Baringin jo Salibawan, Tapus jo Panti Kubu nan Duo, Malampah jo Pamatang Panjang, Kinali jo Kajai, Sinuruik jo Talu, Pinagar Aua Kuniang, Padang Tujuah, Sontang jo Cubadak, Yang Dipartuan Nunang di Rawo Mapat Tunggul, saedaran Gunuang Pasaman, sampai ka Sasak Aia Bangih, di dalam buaian Dipartuan Parik Batu. Untuk mencapai daerah sebanyak itu diperlukan waktu yang lama sekali, mungkin berabad-abad. Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan jo jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang sudah meninggal dunia. Sebab pada masa dahulu, pada waktu pertama Masehi, kendalanya atau hambatannya adalah daerah Luak Nan Tongah dimulai dari yang dirintis oleh Sikalak Dunia Datuak Seri Marajo Nego-Nego dengan para datuak yang lain dalam angkatan yang pertama. Para datuak yang ditanam oleh Rajo Duo Selo, yaitu Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan dan jatang Sutan Balun Datuak Parapatiah Nan Sabatang, pucuk pimpinan tertinggi di Pasumayam Dusun Tuo, Luak Nan Tuo. Yaitu daerah ampek angkatan pertama, Biaro, Balai Gurah, dan Lambah jo Pamatang, jo Panampang. Dua, daerah ampek angkatan kedua, Canduang, Koto Laweh, Kurai, dan Banuah Ampu. Tiga, daerah angkatan ketiga, Sianok, Koto Gadang, Guguak, dan Tabek Saroyo. Keempat, daerah ampek angkatan keempat, Soriak, Sungai Pua, Batagak, dan Batu Palano. Perkembangan Luak Nan Tongah selanjutnya dikembangkan oleh para datuak yang ke-16 orang ini bersama dengan kaumnya, dengan cara menambah para datuak dalam persukuan maupun dengan cara bolahan ke daerah lain yang dipilih dan diambil dari para kamanakan-kamanakan, yaitu, satu, kamanakan nan di daguak nan batali darah. Kedua, kamanakan nan di dado nan batali adat. Tiga, kamanakan nan di pusek nan batali aka budi nan bajapuik, dan kamanakan nan batali aka budi nan malako. Keempat, kamanakan nan di lutuik nan batali ameh nan batabuih jo harato, dan kamanakan nan batali ameh nan manabuih jo tanago. Itulah mengenai Luak Nan Tongah dalam pemerintahan adat. Akhir kata, saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.